Changmagune sorkaro original allotment badeyo aro di prokare jaga peyon ba di prokare jaga loyon. Ek prokar olode forest-o jaga encroachment gocchon, se porendi sorkare se jagaganit resettlement scheme-o under-e se jagagani Changmagunore diye. Aro ek prokar olode Changmagune Singpho jaga bolattun, Singpho jaga maligottun balokkani jaga peyon, direct negotiation gurinei ba direct agreement gurinei ba donation gurinei. For example, se category-t amar adam agede olode Dumpadaran, Udaipur-an, Modudippan aro Bijoypur-an. Te Modudippo henjanye gurinei Changma adam oye, se itihassan ekkena tekkaba gurinei sune dongor. Ama ikko leader sidu jibe nahi video banai, tumi judi tar video so, Mister Arunjit Chakma, tumi tar Dayen Talks gurinei ekko iye baneye, siyot judi tumi tar YouTube channel-ot sode oi, seni ju te ekkan balokkani document te reveal gocchegi. Ebong local communities-unoyo te senne talk show banai. Siyot dekkonge ikko video tumi judi YouTube-ot so sen digiba, se video-bot Arunjite te ekkan reveal gocche de, Modudippan bile hon dhoronor donation don. Mane Singpho Khamti-une bile hon dhoronor Changma-unore dan don. Se jinissan te siyot alochona gocchegi. Do te hi honne Hindi di no hoi. Kintu amar je local communities-un agon, tara do Changma hoda bujon do. Te judi Changma hoda bujon de oi, se Changma hoda tara bujile ba hi honne sorkarore seni place gotte tarattun ucche oi. Siyen mane hi? Se jebe Modudippan already excluded, mane amar siyen bare nili jeyegoi. Modudibot jikkun nahi manuj agon. Te siyen judi sorkare hobor patte oi, legally ami ei jinissan hobor pana dorkar de je Khudiramo case-an age, jiyen nahi ui se Deuri noi ni side-ot na hundi ekkan jaga elode Chakma-une, je court-ot Khudiramo case-an hacchon oi, jiyen nahi donate gorle jaga, siyen legally proof no gore. Se jinissan ami dole dale bhalo gurinei hobor pei. Se case-an senotte Khudiram case-ano hacche oide. Karon je land-ani donate goron, senne donate hono law nei, jiyot nahi court-e amare sat dido. Te thik tadrup Arunjit Chakma do te enei seni mane iye bekkani reveal guri degi secret-tani. Video banai. Yar agedi 4-5 bojor agedi arekko video dekkong mui tar. Finally hone sibe delete guri diye. Bekkunore juju aro patturu turu, mor nangan Arunjit. Ecche 16 tarik September 2020. Ecche dinno amar Arunachalor Changmagunotte ikko significant din ba guruttopurno din. Senotte mui ecche ei video bo banangor. Hoyekjone hobor pan mui Arunachalor Changmaguno ugure research gorong. Aro sedokke research gorana goroj ageyo. Ei video gun banana uddeccho olode amar manuchunore amar itihas hoi dena, history jagoron guri dena. Hitte ami jodi nijor history, nijor itihas hobor no pei, ami jat ijebe je bhuloni guri ecchi, guri jiyegoi, siyeni aro repeat guribong. Te ecche dinno 16 tarik September dinno amar Modoidibo Changmagune at least tara Modoidip Foundation Day gurinei palon gorana dorkar. Modoidip Foundation Day gurinei manana dorkar. Hitte ecche dinnot finally jatte gurinei Changmagune ei adaman Modoidippan nijor amonor adam gurinei hoi pacchonne. Hitte ecche dinnot ei adaman Changmagune hoyekko Singpho jaga maligottun, jaga bolattun agreement guri guri peyonde ba dan loyonne 2001-ot. Modoidibo itihassan ba kahaniyan hitte amatte important? Tumi hobor po, sorkare hoide Changmagunore bile bana 10,799 hectare madi jaga di oyede settlement guribatte. Se hodagan olode sotto hoda noi. Hitte Changmagune sorkaro original allotment badeyo aro di prokare jaga peyon ba di prokare jaga loyon. Ek prokar olode forest-o jaga encroachment gocchon. Se porendi sorkare se jagaganit resettlement scheme-o under-e se jagagani Changmagunore diye. For example, Josnapuran, Rajnagoran, Hamakkepuran, Dharmapuran, Milanpuran, Ratnapuran, aro Gulokpuran se category-t eje. Aro ek prokar olode Changmagune Singpho jaga bolattun, Singpho jaga malikottun balokkani jaga peyon, direct negotiation gurinei ba direct agreement gurinei ba donation gurinei. For example, se category-t amar adam agede olode Dumpadaran, Udaipur-an, Modudippan aro Bijoypur-an. Te Modudippo henjanye gurinei Changma adam oye, se itihassan ekkena tekkaba gurinei sune dongor. Modudippan do amar Changmagunor original settlement area bidire no elo, hintu hoyek poribar, Changma poribar, mainly sigun olakke Udaipurottun aro Bijoypurottun ei jagaganit Modudip area bot around 1975-ot sojjo boi gottakki bara dinei. Tara bara donne olode ikko Singpho elode, Ranga Milinong Singpho gurinei tare. Te olode Waket na Bodumsattun. Te hi oye? Ta hollo bojor Changmagune jum haba ecchon, jum haba docchon. Jokke jum haba docchon sokkene Modoi gaonburobo tarare mana gocche jum habibatte. Modoi gaonburobo Changmagunore hoye jum no habibatte. Siyen bile tar jaga. Se porendi loge loge Changmagun Ranga Milinongo idu gelak. Tare holakkoi bek hodagani. Te hoyek din porendi Ranga Milinonge hoyekko Changma loinei aro jaga bara tengagun loinei, mombatti, dhupadi, sol, sapada loinei Modoi gaonburo sidu tupla gojelakkoi ba pujo boi gojeyondoi. Se porendi loge loge Modoi gaonburobo se jagagan Ranga Milinongore bak dilo ba malikana adhikar tare diye. Se jere jere te Gamong Singpho, Waketna gaonburobo ai, Hala Milinong Singpho, Kumpanong Singpho, Nanong Singpho, iguneyo bekkune Modoi gaonburobo loi hoda mileyondoi, tupla gojeyondoi. Hitte tara undereyo sokkene balukko Changma ei jagaganit bara dinei jum guri hedak. E siyanye gurinei 1975-ottun duri bara didi hade hade 1991-ot Ranga Milinonge tar jagagan bondok di Changmaguno sidu bana bana 50,000 tenga loi. Bondok dena porendi te Changmagune bara di no panar. Te hi olo? 1990, sorry, 1989-ot Milonpur, Ratnapur, Golokpur adamani puri fele dilak. Je manuchchune thido bido areyon, balukko family Mododibot porong oyondi. Se jerendi te Mododip area bo permanent Changma adam guri lobatte negotiation gora arambo gocchon. Te jatte gurinei finally ecche tarigot 2001-ot, 16 September 2001-ot agreement sign gora guri oye, Mododippan Changmar nanu oye. Iyen noi bile magana agreement oye, tenga pojeyo Changmagune di peyon. Ikkunu Mododip adamot 600-ottun bej poribar Changma basotti gotton, Changma agon. E senotte amattun ecche dinno, ecche tarigot puroni buro burigunore ju gojana dorkar, idot tulona dorkar. Jarar darai Mododippan Changma adam oye. Odo sele onek manjor jogdan age. Khetro Mohan Changma, Prabhat Chandra Changma, Pratibha Ranjan Changma, Nilo Kumar Changma, Gohechoro Bap, Komolya Chakma, Hangsodhar Changma, Doyal Ranjan Changma, Sumati Ranjan Changma, Ashok Kumar Chakma, aro onek manjor jogdan age. Bana tara bile noi, ecche dinnot sei Singpho, Ranga Milinong Singpho, Gamong Singpho, Hala Milinong Singpho, Kumpanong Singpho, Nanon Singpho. Tarareyo idot tulona dorkar ecche dinot. Kritogyota janana dorkar. Te iyen olode Mododibor tek haba itihas, history, aro ecche dinor significance. Lastly, iyen hojoli rolo Mododibor Changmaguno sidu parile bojor bane ecche dinno Mododip Foundation Day gurinei manana dorkar. Manele gom obo. Bej no homar. Siddur honei mo video bo iyot sej gurilung bekkunore. Aro ekbar juju aro patturu turu.